Witam Was wszystkich, Rostomili. Dziś obydzie kapkę o religiach, bo bezmara religie pokazują człowiekowi cestę do pombuczka. Że problem jest taki, że tych religii je aspoň 100, co Jorzek wyczytał, ale na całym świecie je kupa więcej, no a pombuczek je jeden. No i teraz cóż z tym zrobić? Ja wiem, że pombuczek się nie może ani rozdwoić, ani nie lza go pokroć, żeby się rozmnożył. To już on jest jeden. Te wszystkie religie, one kapkę tych pombuczków se porobiły same wiele razy. A każdy odprawi, że ten jej pombuczek to jest ten pombuczek prawdziwy, to jest ten pombuczek na isto, na ozajst. Rostomili i zrobiłem taki przewodnik po religiach, kapkę randowny. Mam nadzieję, że się żaden nie będzie na mnie nasmolony za to, co żech zrobił. Ale to jest ta kapkę zrobione randownie, bo w tym przewodniku grzych to jest krowiniec. Wiecie, jak się do krowinca, to już teraz już krowinców je mało, ledzykany, ale kiedyś na miedzach krowince było i godnie po całej dziedzinie, bo przy każdej chałupie była krowa. No a krowa jak się nażrała, no toż to musiała kańsikej się wysrać. Toż te krowince były po całej dziedzinie, leżały na miedzach. Jak się wlazło do takiego krowinca, a nie miało się gumoczy albo gumofilców, no to potem były kurowody, to trzeba było się klepeta pucować. No a ten krowiniec w tym moim przewodniku religioznawczym to jest ten grzych. No i teraz posłuchajcie, co religie prawią o tym krowincu. Najprzód weźmiemy taoizm. Taoizm prawi, że przytrafi się komusik, że wlezie do krowinca. Dalej jest konfucjanizm. Konfucjanizm prawi tak. Tamtym największym, najważniejszym był Konfucjusz. I on prawi tak, że człowiekowi się przytrafi, że wlezie do krowinca. Islam, starożytna religia, prawi tak. Kiedy już wlezymy do krowinca, to tak na isto chciał Allah. Buddyzm prawi tak. Kiedy wleziesz do krowinca, to na ozajst nie ma krowiniec. Widzicie. Katolicy prawią tak. Wlazujesz do krowinca, bo robisz grzechy. Kalwinizm prawi, że wlazujesz do krowinca, bo z ciebie je leniwy bincwoń. Judaizm. Czemu wlazujemy do tego krowinca prawie my? Luteranizm. Kiedy wlazujesz do krowinca, uwierz, a więcej do niego nie wleziesz. Prezbiterianizm. Kiedy ktoś ma wleźć do krowinca, to pyty, niech to nie bydym jo. Religia Zen. Co to jest krowiniec? Jezuityzm. Kiedy wleziesz do krowinca, a żaden tego nie poczuje, to ono na ozajst smerdzi? Taka religia nowo od jakiegoś czasu jest Christian Science. Oni prawią tak. Kiedy wleziesz do krowinca, nic z tego nie rób, to ci samo przyjdzie. Hedonizm. Grecko filozofia. Kiedy wleziesz do krowinca, to być rod jak fazol, bo ci hedoniści to oni się ze wszystkiego mieli radość. Adwentyści dnia 7 prawią, że w soboty się nie wlazuje do krowinca. Hare Krishna, to jest taka wesoła religia. Oni do krowinca wlazują i oni są radzi, bo zakurzą sobie jakieś zioło, a prawią, hej, wlazujemy do krowinca. Rama, rama, om, a furt tak śpiewają. Dalej jest rastafarianizm.
No Rastafarianie, no to oni kurzyli wszystko. No to Rastafarianie prawią, to se zakurzymy tego krowińca, uwidzimy jak szmakuje. Hinduizm prawi, użmy wlazowali do tego krowińca. Mormonizm. Użmy wlazowali do krowińca, a wlazować bydymy. Ateizm, ateista prawi tak, że nie ma co wleść, nie ma w co wleść. Także żadnych krowińców na dziedzinie na miedzy nie ma. Dali są agnostycy. Agnostycy prawią, że można je w co wleść, a można nie. To by ich chciał widzieć w nocy, jakby szli pomiędzy. Stoicyzm prawi. Tuż wlazuje się do krowińca, no ale co? Jose z tego nic nie robię. Bo stoicy byli takowni, że oni byli tacy, że jakim żeś mnie pombuczku stworzył, takiego mnie moż. No i na koniec taka religia, po niekierzy na nią prawią sekta, ale ja sobie myślę, że to żadna sekta nie ma. Świadkowie Jehowy prawią tak, pójdź nas do chałupy, a rzekniemy ci, czemu się wlazuje do krowińca. Rostomili, to był krótki przewodnik religioznawczy po naszemu. Tutaj ten krowiniec, widzicie, że on roz się do niego wlazuje rozni, rozsmerdzi rozni, ale ja wam rzeknę taką prawdę, że lepszy już do tego krowińca nie wlazować, bo po tym trzeba te budki pucować, a klepeta trzeba pucować. Także jak pójdziecie pomiędzy, a uwidzicie krowę, a będziecie się chcieć na nią podziwać, co to jest wobec za zwierzę, bo dziecka już nie wiedzą, co to jest krowa, to sobie dawajcie pozór, bo możecie do krowińca wleść. Ale jeszcze na koniec wam rzeknę tela, że moja starka Zofia Dyski prawiła, że jak się wlezie do krowińca albo do jakiegoś inszego gówna, to człowiek będzie miał szczęście. To już miejcie się pięknie. Wszystkiego dobrego.